En tu lavadora Samsung aparece el código de E. Este código indica que la puerta está abierta o que los sensores están fallando. Esto puede pasar por el sensor electromagnético abierto. También se revisa si sus conexiones o contactos tienen sulfatación. Este sensor tipo llave también causa el mismo código. Y no olviden revisar la integridad del cableado.